Mm. Halika nga. Na, ala, sige. Idos-dos ka gina ni, ano, bukay. Na, ala. Kakain siya eh. Bukay, let's go. Let's go. Let's go. Oh, ala, takbo na si Bukay. Ay, hala, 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 hala. Bay, ilan siya? Bitawan mo kasi para kakain siya. Naku, tubo na naman yan. Bawal yan. Tubol. Tubo. Tubo yan, bawal yan. Sabihin mo, huwag kakain yan. Bawal yan. Bawal. Bukay, bawal yan. Bukay, bawal yun. Ay, mamaya kain. Kain siya eh. Kakain siya. Wala, tanggalin mo dyan. Tubo yan, bawal. Bawal dyan. May tubo. May tubo yan, bawal. May tubo. Hulihin tayo ng pulis. May tubo. What? Uy, ilain mo. Kain. Bawal yan. Ayun, kilibo. Kilib. Dito, dito. Kain si Bukay dyan. Naku, si Bukay kahit saan na lang kakain lang. Ha? Ligo ka? Ha? Uy, ang putang man. You might fall there. You might fall. Be careful. Oh, tabi ka, may motor oh. Ayan oh. Maandara la car. Come here. Badang. Badang. Dito tabi tayo. Dali, dali. Dito eh. Dito, Prince. Takbo, Prince. Dito tabi, tabi. Dito tabi. Yan. Sini. Sini, tabi. Shh! Ilan? Ayan pa, motor pa. One more. Asaw! Ay. Hoy. Manong muglit dodoy. Aso? Aso Oh, may naman. bata. Oh. Wow.